Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang udah bisi disediaka aku ba channel tu. Nyadi kitai bela nemu ditu semina dua iti mega cherita ke dikenataika aku. Tang kadang-kadang aku bisi ngenataika dua kali siti cherita dalam sehari. Nya kebuah nyu sampai tiga dek kenataika sehari ba siti channel. Taja pia aku arap kita meruan duduk deruai meruan teperindang ngena cherita aku iya ke dibantaika aku ke diatu. Nyadi ke sekali tu penatai aku ka nampungka kita cherita Rimong. Ba tusun ke 21. Au nyadi tusun ke 20 cherita tu deleka ka aku naka bala sida ari rumah Puyang iya ke ka nulung rumah Kalai kumbai bisi munsuh ka niki kia nyu mulai kediri sida iya. Kebuah ke mulai kediri nadai munsuh nya amat munyi ko Rimong bejako enggau sida iya dini bisi munsuh ka niki kia. Rimong tu enda sigi nemu munsuh nya ke nadai laban kebuah iya nemu nyuak enggau baling orang ke mati ba rumah nya endang sigi mati laban Rimong. Bekenya ko utai ke nyadi dia. Tang sida iya ngumbai bisi munsuh ka niki ke rumah. Nyadi madah ke orang rumah Puyang minta tulung nya. Nyadi nyu kepuas nganti dia kitai bela ninga Rimong macham-macham pengawa ke gaga ulah iya deh maya sida ke nganti bai bipa ke munsuh. Nyadi kepuas amat nadai sida perlu mulai kediri. Nyadi macham utai kena nguji ka medih tudah Rimong laban Puyang ke enda nerima Rimong ke ka nundi anak iya. Iya ngasuh tiga iko sida serumah iya manuk sabung iya kini nya Manga Batuk enggau Ajang nguji tudah Rimong tang keni deh sida iya ke bulih pemedih. Nyadi pengering Rimong ba maya sida ke nguji kenu ko cherita bisi tebantai mimit. Lebuh maya Rimong ke nikau ke Batuk enggau Ajang ngagai Puyang. Nyadi meda baka nya, sida iya badu nguji Rimong maya nya. Ku jaku ka diperinsa meh nya. Maya iya ka luput ka mati ngetu, maya iya ngeleda jamah baru, pia deh ku aum keterubah. Tang diatu orang ke napi pemedih mangga kena tumbuk sida Batuk. Kenu ko. Nyu pechah mulut amat tentu pang ah. Mulut pedih ndai ngetat ke nya. Pama ga tumbuk batuk nya. Enti kena rimung da pelaba ke bisi medetat ke rimung da pelaba ke nya. Tam nya salah nya. Yo pulai sida iya ari rumah sida kalai kenu ko cherita dia meh sida iya datai rumah din meda mulut tudah mangga ke nyu belabi. Nyu kemai ah. Ukai tepechah manah nya kati ku enda deh. Nya ga besatup enggau ngeli mulut kati ku enda pechah ngeli nadai ga sentang nya. Amat jai mah pendiau mangga nya dipeda. Ngeli ambi rarah mulut nyu entupang. Ha dini enda jai. Nya meh sida ke derumah din nyau begau. Begau ke mulut tudah mangga amat tak enda nemu aku. Au. Utai ke enda enda nemu bekeni ku nyebut utai ngenyai nya deh. Pamai ukai te rimpak aja mulut nya ukai te belah aja bangua deh. Ha dini ne jai gamal nya. Kati ku duni nyebut ne nyu baka lungun simpak, lungun suyak ko. Ha amat pama pengenyai mulut tudah mangga. Sida serumah nya kenu ko pia kasih. Pia ketawa ka. Meda mulut tudah mangga nyu enggai nyadi diperening agi. Makai pan pedih amat meh tudah mangga nya. Mulut udah ke nya. Ooh nama deh sida iya ke bini tudah mangga bintu ke mulut nya bambi ke daun jambu, daun kepapa, utai ke kepait-pait. Kenu ko panduk iya daun kemunting lalu kena iya ngubat mulut laki iya. Kenu ko nya. Nyu nadai ati meh sida iya meda nya. Berasai enti mulut nya tak ngereju baka nya. Pia deh ko. Kenu ko cherita laban nya ke pechah. Orang kelia ukai nya nemu bejait-jait deh. Pechah lima tak ranjul baka nya meh nya. Sampai iya gerai mulut nya sigi agi pechah. Nya kebuah jako tudah manga tu bangat enda entu temu sida iya udah nya. Nyu lain deh. Nyu enda entu ka nyadi. Laban mulut nya ke pechah neh. Enggai nyadi kini enti mulut pechah ke nya. Enda ke aku nemu tang ditu padah jako nyu ngidul nyu enda temu. Pia deh ko nya. Nyadi taja pan jako iya baka nya senang ga ati batuk Ajang tadi deh enggau tuai rumah Puyang meda mulut siko nya udah suman. Nyadi kenu ko cherita udah mulut iya nya suman kira bisi setarang. Udah mulut iya ke suman dia meh Puyang tu tadi lalu ingat ke utai ke disebut iya lebuh sida ke mulai kediri ari rumah Kalai suba. Nyadi iya lalu berandau enggau Mangga, Batuk enggau Ajang. Kati kitai tu ngereja pengawa ke disebut ke digaga kitai suba? Enti kitai tu setuju magang, kitai enda tau enda ngemai orang rumah Kalai. Da pelaba ke enda patut sida nya enggai enggau bebalas ke sida serumah ke udah mati laban munsuh suba. Au munsuh nya sigi enda berani. Enti iya berani udah niki ke rumah nya udah bedengah dua iko nya iya munsuh nya lalu ngerari kediri. Reti nya ukai nyengala ke berani. Nyadi peluang kitai begiga ke nya tu meh maya iya. Nyadi ingat ke kita nya rimung nya. Nya dasul kitai dulu ila awak ke iya. Tak bepantap ngelaban munsuh ke dikayau kitai nya. Awak ke mati bejera iya mati laban bala iya empu bala laban bansa iya empu ila. Nya kitai ngaga iya. Enda iya lelisa agi deh lalu ka ngaku anak aku. Au sema iya enda mati jejengap dipeda aku iya aku tembu ke ila. Pia deh ko. Puyang bejaku enggau sida tiga nya. Nyadi kenu ko cherita, sida tiga nya setuju utai ke disebut Puyang. Ai nyadi enda setuju, Puyang tu nyadi ketuai sida iya dia. Nyadi sida mangga sida batuk ajang manuk sabung iya. Tang udah dipeda penegal manuk sabung iya nya. Udah dipeda lebuh maya ka nguji medis tudah rimung. Nyadi udah sida nya setuju, dia meh sida tu tadi lalu ngemai Rimong bejalai ngagai rumah Kalai ka. Datai dia sida iya baum enggau orang rumah Kalai madah ka ngemai sida nya ngayau kenu ko. Nyadi sida iya ka magang-magang laban ke keran ka bebalas. Pia deh ko Puyang nanya. Rimong. Bah. Orang ke rumah Kalai udah setuju magang. Nyadi nyendiaka diri empu meh nama utai ke dikena, nama utai ke diguna. Nyadi kami tu enda ulih nyangkung orang asai dik enti dik begunaka utai ke asai ke beguna ba dik ngaga dik. Pia deh ko Puyang. Nyadi, kami ditu nadai utai disedia ke udah bisi magang. Bala aku, sangkuh, terabai, duko udah bisi magang. Nyadi dik ke nadai terabai dipeda aku. Tak ngaga kediri ni kayu mayuh di kampung. Tak ngulih kediri utai ke deka dik. Pia deh ko Puyang deh enggai sida nulung Rimung begaga ke terabai. Kenu ku cherita. Nya meda sida ke enggai nulung nyadi rimung tu enggai agi enda ngena terabai. Nemu mih nya enda begunaka terabai tang kena iya ngambika orang ke dia enda nemu iya nya ke kering tegal. Ninga Puyang tang ngasuh ngaga terabai kediri iya pen lalu mupuk ngiga kayu. Kenu ko kira bisi mesai pala meh kayu nya ke ditebang iya. Tebang iya kayu tadi teresan iya selumpung pulai ngagai rumah sida Puyang kia. Datai dia kenu ko cherita Puyang lalu meda iya ngesan kayu selumpung. Apu! Rimung, kapa deh kayu nya. Au ke kayu api enda idup ke kayu ke dibai deh nya. Enti kayu api ngiga kayu mati kitai nama guna deh nya deh. Utai ke iya ga sereta selumpung aja dibai deh. Pia deh ko Puyang. Nyadi sida mangga betul enda bisi dia. Ih nama dek ke ngasuh aku ngiga kayu ke terabai deh. Tu manah tu. Pia deh ko Puyang. Eh ko Rimung. Nyadi sida iya berati kayu peda tau beletik. Kayu beletik tebang utai ke mesai pala ka gaga ke Rimung terabai. Eeh gamal dek nya. Pia deh ko sida iya. Kayu beletik tetukup orang enggau kapak lalu pechah beletik nya lumpak nya kayu ka terabai. Orang ngiga kayu kelekat kayu keliat. Ngedi kayu ke lumpek. Hess. Deka di meh enti ka nguna nya. Pia deh ko Puyang bejako enggau Rimong. Nyadi sida uhh kapa enda iya ka nguna utai ke baka nya. Pia deh ko Batuk enggau Ajang. Angka nya ngam tau betul ba penemu iya, kitai ni nemu. Ti ka ngena nya, awak ngena nya, kapa enda ngaga kediri, utai gaga iya nya. Baik ke manah, baik ke enda ngeya meh. Anang aja engkitai getukal iya. Pia deh ko sida batuk enggau Ajang. Kenu ko nyadi meda baka nya, iya perlu mansap ngeya nya tadi, belah dua, udah nya lalu dipansap. Kenu ko. Sekali lama gi mit gi lama gi mit gi utai ke dipansap enta deh. Nyau ke puas kenu ke utai kayu sigi mit. Dia meh sida nyau ketawa meda utai ke digaga. Manah manah pendiau gaga chukup manah tang meh mit amat baka terabai ke dikayam anak mit. Utai ke digaga. Hii pia deh ko Puyang. Anak aku umur lima taun enggai diberi dek terabai mesai nya. Parai laban dek tu rimung au baka nya mulut kitai ke besai utai ke ka dako kitai enda ngelaba udah nya utai ke dikena diri empu enda nemu ngaga. Pia deh ko Puyang bejako enggau Rimung kenu ko cherita nya. Nyadi Rimung enda munyi nyadi nama deh. Tang udah tembu nya kenu ko timpuh sida pen nyau semak ka datai. Nyadi maya timpuh ke datai orang ke rumah nya kalai datai ngagai rumah Puyang kia magang. Sida iya datai kia besedia bela bebai utai magang amat manah magang utai ke kena orang gagung orang manah. Nyadi pendiau Rimong tu tadi Iya ke semampai bekenya, enti iya mandi iya sigi enda sertai orang deh. Udah iya mandi semua dedai deh ngusuk deh empu bekenya baru buk iya. Nya kebuah iya atas semampai jai gamal peda orang neh. Bekenya ko gaya Puyang eh Rimong tu suba. Kebuah orang nya enda nemu iya nya ke enda berupai sigat sereta nyengala ke depeda kering diri meh. Iya enti begulai enggau orang tang lemi kediri tak luai luai pendiau iya. Baka nya ko udah ga buk da tusut ke iya. Dini enda jai gamal pendiau deh. Ari nya meh orang enda pechaya ke meda gaya iya. Nyadi datai ba timpuh udah orang ke datai magang sida iya endang baka selama bebasu ke pengaruh. Kenu ko ngambi ke bela berunsut dia. Nyadi laban ketuai sida dia Puyang iya lalu ngangau sida serumah nyuh ke pengaruh ngagai dulang. Besai dulang sida nya. Laban Puyang tu siku ari orang ke berani ba sida dia ga nya. Nya kebuah ba iya dulang ke besai. Orang ke ari rumah kalai nya pia meh ke engka pengaruh sida ke bisi ke buka rungkah ba dulang magang. Udah nya dengah ba dulang sida lalu berunsut enggau pengaruh nya. Kenu ko cherita nyadi rimung tu sigi lubah kenu ko dudi amat. Ka enggau orang berunsut ba pengaruh nya enta iya ukai nyengala ka enggau iya ka meda orang dia. Ka meda pemanah sida dia enggau iya. Nyadi nama deh tuai rumah Puyang ke ngangau sida. Kangau engka bala ke enggau datai ari rumah Kalai kangau ke magang-magang berunsut enggau ai ba dulang tadi. Nyadi sida serumah deka ngau ke. Kenu ko cherita Puyang angka malu meh kenu ku sida iya. Nya kebuah Puyang tak dudi angkat. Nyadi dudi angkat tudah Puyang nya tadi. Meda orang bukai udah. Nanya nadai orang angkat agi. Nama udah magang kitai tu? Enti udah magang madah ga. Pia deh ko tuai rumah Puyang nanya sida ke bisi dia. Kenu ko cherita Rimong baru ka ngangkat kediri. Tang Puyang udah ngatung dulang nya alu tanjah ke ngagai iya. Mandi ngena nya sekali. Nyadi Rimong enda berunsut enggau ai pengaruh nya tadi. Puyang lalu bejaku, Apu. Amat lumok. Kumbai aku tau udah magang tadi. Nya meh aku nyiuh ke tu kena aku betanjah. Pia deh ko Puyang. Meda tak enda nyaut enda ati angkat. Nyau udah ditanjah ka aku, baru udah angkat. Nadai meh kitai baka nya. Nya manang kalu lumok. Kitai enti datai ba menua orang enda tau baka nya, dempa orang. Semadi kami ditu ke manah enggau dik enti enda pia. Dik ditemu kami ditu. Udah ke dik nya ukai bansa kami. Semadi ingat ke dik ke suntuk tusah enti ne pia udah mending nya dempa. Pia dek ko tuai rumah Puyang utai ke beli lungau baka dik nya. Tu dik empu meh tanggung diri kitai ngayau tu ila laban dik kena ampit bebanding enggau ai pengaruh kami. Pia deh ko tuai rumah Puyang. Kenu ko cherita sida ke bukai gaga amat lalu ketawa meh meda Puyang tak meri rimung jaku nya. Nyadi ari siti sida iya bela nurun magang-magang. Kenu ko cherita. Nyadi sida ke nurun tu sida iya sigi enda ngasuh rimung dulu laban Puyang nyadi ketuai deh tang datai ba menua munsuh endang sigi rimung dasuh sida iya dulu belaban enggau munsuh din. Pia deh ko. Ati tudah Puyang tadi. Nyadi kenu ko cherita awak ke munsuh Iban empu nemu ke iya. Awak ke jera. Pia deh ko. Sida pan nurun. Tang bejalai meh sida iya endang baka ke ngelama tu. Hari siang bejalai, hari malam tinduk. Nyau ke puas kenu ko cherita sida iya pan datai ba menua kitai Iban. Nyadi sida tu datai ba menua kitai Iban sida perlu ngetu. Sida lalu bejaku enggau Rimong, ah Rimong tu rumah ke ka dalah kitai tu lagi. Tu menua tu. Nyadi rumah dia lagi diperati kitai enti maya orang udah tinduk tauka ka tinduk kitai ngabas nya kia meda pemanjai rumah uhh udah nya chukup maya dini hari baru kitai nyerang kia. Nyadi anang bela lelak anang ngelak pangan diri tak bela niki bela ngelaban kitai. Laban enti kitai bela lelak kitai deka mati laban orang. Laban kita nemu munsuh enda ngalau kitai. Pia deh ko Puyang bejako enggau Rimong. Au. Au aya. Anang irau deh enda aku ngelak-ngelak ba kita deh. Pia deh ko Rimong. Kenu ko cherita nya. Nyadi sida iya lalu nganti maya ke chukup endur ka ngabah rumah. Enda sida ngira rapit enggau enda rumah tang ka ngabas. Kin aja. Nyadi sida nganti jam chukup dia. Lalu berintu ke utai nama utai ke tau dempa meh sida nya. Kenu ko laban enggai ga sida iya nempaya kediri enda makai lebuh ka bepantap deh mesti ka chukup makai. Nyadi sida iya diau dia ngidup api endang baka ngelama tu bidup ke api dia. Kenu ko nadai utai ditenangi. Semina sida enggai ragak aja. Ti orang meda asap nadai ngachau angka sida serumah pan angka bisi bejalai kampung nemu menya ngida api. Pia deka runding ari nya sida tu tadi. Iya ba api sida nadai bepenti tang sida enggai ragak. Kenu ko cherita. Nyadi udah sida tembu ngintu diri. Maya nya kenu ko dagih sida iya orang endang sigi nadai nurun ke tanah. Dia meh sida iya lalu ngemai tudah rimung au puyang. Ngemai tudah rimung kenu ko ngabas pemanjai tauka pengerapit rumah seduai aja tu. Enda iya ngemai manga, batuk enggau ajang tauka tuai rumah kalai tak rimung ke debai enda nemu nama hal iya ngemai rimung. Nyadi nama deh datai ba puting berayal rumah. Orang ke ka dabas sida iya nya dia mih alu ngasuh di ngabas kitai tangga ngabas ke kitai tangga tengah. Aku nganti ditu pia deko Puyang bejako enggau Rimong. Nyadi ba runding Puyang enti orang dia dulu meda Rimong lak sida iya ngelaban Rimong tauka nyumpit Rimong tauka munuh Rimong dulu kapa ne iya nya mati. Pia deko runding Puyang. Nya kebuah iya tadi. Ngasuh Rimung ngabas kin, iya nganti ba puting berayal. Kenu ko cherita, nyadi desangka Puyang tau enda ibuh dabas ke rumah ke beketu deh. Pia deh ko Puyang, nyadi tu kira kena iya ngumpan nganti orang nya nemu Rimung lalu ngelaban Rimung ela ke nya mati. Pia deh ko iya. Nyadi iya tu tadi nganti din, nganti tisi din puting berayal. Kenu ko, enti sida iya aja enda dabah rumah nya laban amat kering ga puyang tu. Tang maya nya Rimong nadai mayuh jaku dasuh iya ngabas nya Rimong pen lalu angkat. Iya nganti dia belalai ba puting beraya. Ukai takut iya tu tadi laban iya sigi jai runding ngagai Rimong awak ke Rimong dibunuh orang ke jaga kuta dia. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita Rimong ke. Bejalai nyubuk ngagai orang ke mua kuta kia. Kenu ko. Nyadi de subuk, subuk rimung. Kenu ko nya, iya meh nyau udah semak. Rimung nya tadi lalu masuk nzilup nengah tisi kuta bisi ga nya ulih de pasuk tudah rimung. Rimung lalu bejalai nengah. Dalam kuta nuju ngagai mua kia. Ngagai mua kuta. Nyadi dua iko ke jaga nya tadi endang sigi berati ke orang keluar kuta kin. Angka bisi orang endang sigi ari luar kuta nya ke tama kia. Enda berati orang ke ari dalam kuta. Kenu ko nya seduai amat mata seduai amat ta balat enda entu lilap enda merening utai keluar. Tu baru amat orang ke bejaga amat. Kenu ko nyadi tak enda berasai laban tubuh dua ke nyaga kuta nya. Iya nya Empaling enggau Sumbang. Kenu ko nyadi maya nya dia meh seduai tak bisi ditawih orang ke datai ari dalam kuta. Enda meda dulu iko tu. Kenu ko orang nya nawih. Malik seduai kia tak meda orang tekenyit seduai iya. Laban ukai sida serumah iya ke nya. Dep peda taja pe nya malam temu diri serumah deh enti nawih sapa orang nya tekelala iya. Nyadi kenu ko mensia nya enda dikelala. Tang meh orang nya bejaku, Anak anak ragak seduai anak ragak. Bisi utai ka padah ku enggai seduai. Pia deka orang nya. Iya nama utai ka padah ke dek sapa dek nya deh. Di aku tu Rimong. Pia deka Rimong. Iya nama utai ka padah ke dek deh. Pia deka Empaling enggau Sumbang. Nyadi beketu ko ngambi ke kita nemu. Aku tu datai kitu laban aku tu ke ditangkap munsuh. Aku ngenatai ke diri kitu madah kita munsuh mayuh udah ti sidi nganti. Sida ka nyerang kita kitu lagi. Nyadi aku tu ka aku enggai ngabah kitu enggai ke disumpit sida iya. Nyadi siku enggau aku ngelila ari nyin tadi. Ngasuh aku ngabah pengerapit rumah. Tang nasib aku tu ulih enselit. Pia deh ko Rimong nyadi niki seduai ke rumah legi padah ke bala seduai asuh besedia malam tu. Nyadi enti maya bepantap anang irau aku nulung kita ngelaban munsuh nya. Pia deh ko Rimong bejako enggau Empaling enggau Sumbang nya meda baka nya kenu ko cherita tertinggal ke sida ti seduai iya ke uta lalu ngemai Rimong niki ke rumah enggai ke Rimong nya nipu. Baik niki ke rumah dia meh utai rumah Rimong lalu madah ke semua sida. Sida anyu besedia magang-magang nya. Kenu ko endur sida nya ke besedia ko jaku Rimong enda ngasuh sida iya ragak tang utai nyu ruai nyu baka nya aja bela bambi besedia ke utai diri empu nyadi pia mega orang indu anak mit endang sedia da asuh sida belalai dulu. Kenu ko nya laban munsuh ka ngalah ke rumah sida nya. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita udah meh utai nya dipadah ke Rimong. Rimong tu tadi. Lalu ngemai dua iko nya nurun ke baruh kia baru nyadi aku mulai ke rimpu kin baru ngambi ke sida enda nemu. Pia deh ko Rimong nyadi kita enda tau enda besedia enti aku datai ditu nyau semak ba mua kuta aku batuk legi. Enti aku batuk nya sida udah datai ditu besedia kita ke ditu legi padah ke. Pia deh ko Rimong ngajar sida nya tadi laban Rimong tu nemu. Rumah iya ke debai sida puyang nya kayau iya rumah kitai Iban enggai Rimong tu. Kenu ko nyadi Rimong lalu mansut kediri mulai kediri ari endur nya nuju endur puyang tadi. Leka kitai Rimong ke mansut kediri ari mua kuta nuju endur Puyang. Enda Puyang meda laban hari ke malam. Tang utai ke disangka Puyang. Kumbai mati Rimong ninga utai nyu baka nya sebelah ruai angka orang ngelaban iya. Engka iya udah temu orang. Tangkap orang nya. Sepi asai pia deh ko Puyang nya jaku Puyang. Kenu ko nya iya ke ngisa ke. Rimong deh, kumbai iya tangkap orang dia. Enda iya nemu randau Rimong enggau Empaling Empaling enggau Sumbang tadi. Nyadi kenu ko cherita Rimong lalu bejalai. Iya nya tekenyit meda Rimong nya bisi datai semak iya. Bah nama utai ke nyau bekena nya dia tadi Rimong. Pala enda dinga aku. Pia deh ko Puyang. Ih nadai aku tu nemu. Aku tu tak nyubuk ngendap kediri ba semak mua kuta. Peda aku tak dua iko jaga dia. Nyadi dua iko enti tadi tak benung lugau-lugau tinduk peda aku. Tang nadai ngawa aku enda ngachau iya. Nyadi aku agi beratika nilik-nilik tangga, nilik ni jalai ke tengah kitai nya aku lama. Pia deh ko Rimong bejaku enggau Puyang. Eeh. Nadai tak tilik enda. Nya tangga tengah sida nya meh tengah kitai. Pia deh ko Puyang, nama utai ke dikenangi ke dia. Asal kitai udah nemu jalai kitai kia. Nya dua iku nya tinduk, arap nya tinduk sampai pagi. Pia deh ko. Puyang bejaku enggau Rimong. Gaga amat iya ninga Rimong madah ke dua iku nya tinduk. Dini dua iku nya bisi tinduk. Nya bula Rimong nya. Nyadi kenu ko cherita seduai lalu pulai ngagai bala sida ke nganti kin. Pulai seduai nya iya kin lalu becherita madah ngagai sida iya. Ih enti baka utai ke dipeda Rimong nya. Nadai penusah kitai ngalah ke rumah tu. Ukai beketu ke selalu dalih kitai ngelama tu. Nyadi nya iya ke dasuh sida jaga kuta nyau ngantuk tinduk meriul pia deh ko Puyang bejaku enggau sida nya. Nya amat enda nya utai ke dipeda Rimong tang arap ke nya amat. Pia deh ko Puyang. Ee amat ah. Amat aya. Enda aku bula ke dek. Mali bula ke dek. Pia deh ko. Rimong bejaku enggau Puyang. Nyadi sida nunu-nuni ke orang ke bukai ngicha ke Puyang nya pedih agi ati. Amat munyi ku dek nya Imong. Mali bula ke entua. Ya, enda nyadi entua dek nya ila. Enti tak mujur kayau kitai tu. Enda patut iya ngelaung ke dek enggai menantu ke dek. Pia ku sida iya anu dek. Nya ke mata tudah Puyang nyu melat agi melut kenu ka. Enti ka nyadi pansut-pansut leka mata nya ninga sida nya tak nundi rimung kumbai menantu tudah Puyang. Tang ati nya pedih iya empai ka munuh lama laun sigi dibunuh iya enti nya enda mati laban munsuh. Pia deh ko runding iya. Ko runding tudah Puyang nya. Tang iya empai nemu sapa rimung nya. Nyadi nama deh sida iya nganti maya ke chukup laban utai ke sebut rimung tak ngenyenangka ati sida iya magang-magang. Sida tu nganti Maya ke chukup ka ngalah ke rumah jana. Au rumah jana nya rumah kitai Iban nya tadi. Nyadi Empaling enggau Sumbang ke jaga kuta nya tadi ukai seduai aja. Mula tadi nama seduai aja tang udah Rimong ke madah nyau mayuh orang ke dia. Orang nyu udah besedia magang deh. Nyu ukai seduai aja. Jam kitai penyu mudah menya madah ke aku udah mayuh tu. Pia ku jam ngam 30 minit. Nyadi peninga. Cherita Rimong ba tusun ke 21 leka ka aku ditu nyadi tusun ke 22 au dinga kitai baru pegila nyadi munyi ku aku minta kita subscribe like and share ngambika kita sama bela ampit cherita munyi ke dikenatai ka aku ba channel tu. Nyadi nya aja terima kasih ninga arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.